Salut à tous! Dans la rubrique anti-gaspi, اليوم ندير لكم une recette fourre-tout هي le cake salé. C'est une recette facile, تقدروا تروسيكليو les restes تاعكم, le goût vraiment très très bon. Pour les ingrédients, نسحقوا les restes. انا درت les restes تاع les légumes. هنا عندي زرديه وقرعه لازم يكونوا cuites و 4 cuillères à soupe d'huile. انا هنا قليت بهم البصل، نتوما اذا ما ديروش البصل ارموهم direct في la préparation مع fromage. ومن بعد نزيدو les épices, les fines herbes، فلفل الكحل والملح، نزيدو les 3 œufs ونخلطو. ومن بعد en guise de farine نديرو la chapelure. La chapelure تانيك recyclage تاع الخبز، الخبز يقعد لكم زياده خلوه يبس ورحيوه. ونديرو un sachet تاع la levure chimique. نتوما ديرو la chapelure حتى تولي la préparation عندها l'aspect تاع une pâte à cake. Voilà, نخلطو le tout ونحطو au four à 180 degrés pendant 45 minutes. Voilà, طاب ال cake, ça sent très très bon في la cuisine و يتاكل chaud, tiède ولا froid. Le lendemain يقعد intact. Vraiment, c'est une recette هايلة وبنينة. Essayez, vous allez pas regretter. انا ça fait longtemps نديرها la recette, vraiment هايلة. و je préfère بلا chapelure خير من la farine. نتوما تقدروا ترموا واش حبيتو، تزيدوا ال poulet، تزيدوا، انا درتها végétarienne، ما درت والو وهكذا و c'est très bon. À la prochaine vidéo anti-gaspillage pour Ramadan. Allez, au revoir.